Bajram Latifovski, qytetar të Shutorit, e takuam duke kërkuar ndihmë në stendën e informimit për mbështetje juridike falas për qytetarët. Sipas Latifovskit, por edhe banorë tjerë të Shutorit, qytetarët janë endur nga një sportel në tjetër nëpër institucione për shkak se nuk janë të informuar për të drejtat e tyre ligjore falas. Много луѓе не сме информирани кои права може да ни помогне, зашто незнаењето луѓето денеска патат, шетат од институција до институција, не им дават точни информации и плюс не се едуцирани многу луѓе, не знаат информациите каде може да стигнат, за да се оствари правото на него, например. Информација од другари некојаш, ама тешко е малци така, да дојде до права институција. Većina toga ne znate i uputišti slova, ki bita dobri. Sam neto, ali šubove, vrat, ima neko maka, ima neko invalidi, ima neko ovo, nemam pari po operaciji, ono. Така се обрати таму ќе му помагат. Случај, со документите што си ги имате сите, да отидете да речете, јас се соочувам со овој правен проблем, не можам да да си извадам имата лист на... Sipas udhëheqëses së projektit për të drejtat juridike falas, deri më tani rreth 6.000 qytetar kanë marrë ndihmë juridike, ndërsa mbi 200 persona janë përfaqësuar falas nga avokatët. Проектот им помага на Министерството за правда за да овој систем профункционира во пракса. Ќе ви кажам јас од извештаите на Министерството за правда во последните години има околу 6.000 граѓани кои што добиле примарна правна помош и околу 230 од прилика кои што добиле секундарна правна помош, односно застапување од адвокат во постапки. Иначе проектот им помага и на давателите, на вработените во подрачните одделенија, адвокатите, вработените во здруженијата на граѓани и правните клиники да ги зајакне нивните капацитети за да даваат поефикасно бесплатна правна помош. Projekti për mbështetje për qasje më të mirë në shërbime dhe më cilësore të ndihmes juridike falas në Maqedoninë e Veriut është pjesë e programit Instrumenti Horizontal për Ballkanin Perëndimor dhe Turqinë, projekti për bashkët i Bashkimit Evropian dhe Këshillit të Europës, i cili filloi nga viti 2023 dhe implementohet në të gjithë territorin e vendit për të informuar qytetarët me të drejtat e tyre ligjore.